မင်္ဂလာသုတ် အထုပ်ပါကား မြတ်စွာဘုရား မင်္ဂလာတရား မဟောကြားမီ ရှေးအဖို့ကပင် လောက၌ မင်္ဂလာပြဿနာ ပေါ်ပေါက်လျက်ရှိနေပါသည်။ လောက၌ နှစ်သက်ဖွယ်အကောင်းဟု အသိအမှတ်ပြုထားအပ်သော အာရုံငါးပါး ကာမဂုဏ်တရားများ ရှိနေခဲ့ရာ အချို့က မျက်စိဖြင့်မြင်ရသော နှစ်သက်ဖွယ် အဆင်းမျိုးစုံ ရူပါရုံတွေကို မင်္ဂလာဟု ပြောဆိုကြပါတယ်။ အချို့က နားဖြင့်ကြားရသော နှစ်သက်ဖွယ် အသံမျိုးစုံ သဒ္ဒါရုံတွေကို မင်္ဂလာဟု ပြောဆိုကြပါတယ်။ အချို့က အနံ့မျိုးစုံ ဂန္ဓာရုံ၊ အချို့က အရသာမျိုးစုံ ရသာရုံ၊ အချို့က အတွေ့အထိမျိုးစုံ ဖောဋ္ဌာပါရုံတွေကို မင်္ဂလာဟု ပြောဆိုနေကြပါတယ်။ တဦးအယူအဆကို တဦးက လက်မခံ၊ တဦးကို တဦးလည်း သဘောပေါက်နားလည်အောင် ရှင်းမပြနိုင်ကြဘဲ ငြင်းခုံမစဲ ဖြစ်နေကြရာ ထိုမင်္ဂလာပြဿနာမှာ လူပြည်၌သာမက နတ်ပြည်ဗြဟ္မာပြည်များသို့ပင် ဂယက်ရိုက်ကာ မင်္ဂလာကို ကြံစည်ကြရင်း နတ်ဗြဟ္မာတွေလည်း သုံးမျိုးကွဲခဲ့ရပေသည်။ ထိုပြဿနာမှာ 12 နှစ်ကြာအောင် မပြေမလည်ဖြစ်ခဲ့ရာ 12 နှစ်လွန်မြောက်သောအခါ တာဝတိံသာနတ်တို့က ထိုပြဿနာကို သိကြားမင်းထံတင်ပြ၍ အဖြေပေးရန် တောင်းပန်ကြသောကြောင့် သိကြားမင်းက မြတ်စွာဘုရားထံ လျှောက်ထားရန် နတ်သားတစ်ပါးကို တာဝန်လွှဲအပ်ပြီးကာ မိမိနှင့်အတူတကွ နတ်အများပါ မင်္ဂလာတရားနာကြားရန် မြတ်စွာဘုရားထံ ရောက်လာကြပြီး တာဝန်ပေးအပ်သော နတ်သား၏ လျှောက်ထားချက်အရ မြတ်စွာဘုရား မင်္ဂလာတရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါသည်။ ထိုဟောကြားတော်မူအပ်သော မင်္ဂလာတရားတော်သည်ကား Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayentu sadevakā, buddhānaṃ nādikesanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya assabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, Anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ.